Hola amiguitas y amiguitas de Inventaciones. En esta ocasión vamos a reseñar el arnés de True Love que les mencioné en la otra ocasión, y aquí está Deva para ayudarnos a ver cómo le queda. Ella es talla chica, extra chica, este es chico, y lo que me gustó es que tiene un super rango de ajuste. Yo pensé que ya no le quedaba, pero como pueden ver, aquí este broche pasa por aquí y se puede salir y se puede jalar incluso más. Y aquí al contrario, lo pueden meter y ajustar hasta adentro. Eso fue lo que yo hice para que le pueda quedar bien. Entonces vamos a probárselo. Vamos a quitarle las etiquetas y vamos a ver cómo le queda. Eso es. Ya les enseñé el super broche, que está genial. Entonces ya no le tengo que mover a la medida, ya está ajustado. Se lo ponemos aquí. Muy bien. Muy bien. Y le quedó muy bien. Caben perfectamente dos dedos. Ensamble perfecto. Muy bien, Deva. ¿Qué tal lo sientes? Muy bien. Chócalas. Eso es. Muy bien. Pues así le queda. Creo que la ajusta muy bien. Muy bien. Pues espero que les haya servido esta reseña y nos estaremos viendo. Uy, qué bonita. Saludos, suscríbanse.